si je lève le non, c'est pas ça, c'est là. C'est il confesse et change. Les âmes ne s'achètent pas. Le capital, à risque, c'est le pouvoir. Sur une caisse estampillée Made in France. Cet hommage à Marat, l'ami du peuple, de ce souffle nouveau qui aspire plus qu'il ne retient, inspire à l'unisson une myriade de compagnons vers des sentiments plus nobles de liberté, être ensemble, en mutualité, en solidarité, mère de la connaissance, porter à l'assemblée de vive voix les idées nouvelles qui germent dans les ventres creux, en public, à l'appui des pamphlets, diffuser une sourde rumeur, c'est un quotidien, le journalier de l'homme politique, représentant du peuple. Le point abandonné, au vulgus, distribuer le doigt sur la lèvre sans défaite, le respect mutuel dans le sang mélangé, en confraternité. L'homme ne s'engraisse pas, il partage tout ce qui balise un destin heureux. Poisson sur papier journal, pain et festin sont au menu. Alors que d'autres briguent le pouvoir, certains gèrent et conduisent l'État. Les complots et intrigues se succèdent à eux-mêmes et poussent les laissés pour compte à la trahison. Manipulés, ils sont noyés dans la mare des instances maléfiques, l'amour propre. Ils n'ont pu résister. Jacobins pleurent, Girondins font la ronde. Mourir pour des idées. Le calendrier révolutionnaire n'a plus cours. Le temps et l'espace sont entrés dans leur 3e millénaire. Aujourd'hui, paléontologues et archéologues comptent les temps reculés en millions d'années. Au 8e est apparu notre ancêtre. En toute relativité, c'est assez récent. Écritoire au socle, un exil. Qu'est-ce? Le pouvoir? Non. 2. De l'objet du sujet au sujet de l'objet s'articule le prisme, un transparaître convié à la temporalité, à suer la mémoire, une perception. De l'objet médiateur à la médiumanie, cette tendance à coder, de ce profond sentiment d'appartenance au genre humain, du tréfonds, la douleur qui soulève la conscience sourd. La catharsis incontournable est complainte, débordement. Lorsque le visage trahit la douleur, de ne pas s'être contenu et d'un sens caché avoir été manifeste, certains le regrettent. La pudeur, cette élégante pudibonderie des sacristains qui fait silence sur l'intolérable, gouverne. Le martyr, symbole de la souffrance et porteur d'espoir, est planté. Face à l'inéluctable, nous sommes un, être
ton sang. Pour une même fin, souvent les moyens divergent et les intérêts se confinent aisément autour de la vide. L'État qui voudrait se transformer, s'organiser et se déployer selon la règle du meilleur pour tous est soupçonné de partager cette entropie de l'homme qui n'est pas seul, isolé, abandonné, oublié et qui produit de l'utopie. Une république, comme une réplique, courageuse, du souffle, sacré. Qu'est-ce? Un réceptacle? Calice? Phylactère? Où les mots représentés libèrent? Dans un sang d'encre, culte est rendu. Du trouble à l'état de grâce. Des têtes sont coupées pour en épargner beaucoup d'autres. Certaines de chair, d'autres de marbre, sont chacune à leur tour sur le billot, sur le socle. La nature impose sa violence. Une écritoire, sans réquisitoire, du lendemain. L'arbitraire constitution donne des droits et devoirs, une liberté consacrée. Les hommes, les rois, les aristocrates, les tyrans, quels qu'ils soient, sont des esclaves révoltés contre le souverain de la terre qui est le genre humain et contre le législateur de l'univers qui est la nature, soumis à des lois naturelles qui fondent sa propre nature. Il n'a pas d'autre statut que celui d'un homme, puisqu'il a fallu le revendiquer libre. L'hommage. Loi naturelle est de prendre un peu de soleil rayonnant dès ses premières lueurs de bonheur. Droit est de cacher la honte, l'échec, le maigre pécule, comme si les rêves ne pouvaient se réaliser. Porter dans le réel une utopie animée de son ardence, d'ardente chapelle, en une salle éclairée de cierges où l'on dépose un mort. Ces lois, On se recueille. pourtant, état d'attente confiante, l'espoir de l'homme, c'est aussi la fraternité des combattants. Que brûle la flamme de l'espoir. Fraternisons, étais-on, plantons-nous sur la croix et dégoulinons en notre sein suaire. Adjectivons notre mort, con, cul, pissant. Libérons-nous de ce liquide qui nous unit afin qu'à la naissance se mélange le sang séminal. On s'est mis. Nerf. Le présomptueux d'abîme en abîme s'abîme. Et mort et consacré, cultuel. L'esprit se cherche dans les labyrinthes du hasard, développe sa propre réflexion, une érection en somme, parfois ou souvent reflet de sa peine, il tue parce qu'il suicide. Hasardeux, il abat la bête, l'achève en plein cœur, au front, entre les deux yeux si les regards se croisent. Il saigne la tête, ceint le cœur, il fait de l'esprit, il prédate à l'heure de la fin, construit, expire. Un ultimatum, ultime atome d'espérance, choix, et choix un trait pour dessein. On statue.
La violence s'impose au monde. L'inéluctable est là. En soi, c'est lourd. Léger soit-il. Car la chape, c'est la conscience, celle qui veut échapper au galop frénétique du temps. Le suspens, le pendu, lent pendulé, le sursis vivant. Sur une écritoire, l'esprit laisse son empreinte dans le réel, pris entre le chaud et le froid, le sec et l'humide, le solide et le liquide. Il est l'an 2. Il regarde, éprouve, Étrange, tranche, c'est une double épreuve. une blanche toile, recto verso en soie, dans l'espace, de l'émoi, vice versa dans les consciences, au martyr élevé, au moi, à tel point. Jouir des circonvolutions ne pouvait suffire. Il avait son absolution, elle avait absous. Il se fondit en elle, empereur cicatrice de son empire. Charnu, ses lèvres lui faisaient la lippe, son air boudeur l'invitait. En lui remuait-elle Iliaque, patrie mère, père empire. L'Iliaque idée de reprendre naissance leur traversa le corps. Idée iliaque, elle était à prendre, insolite à s'aimer. Dans le galbe, de laine longue glisse, vice versa sur un vis-à-vis, les âmes généreuses dans l'accomplissement du devoir ne peuvent qu'accroître l'amour qu'elles éprouvent l'une pour l'autre. L'appât la cheville, au coup de pied posa la joue, le nez aux orteils, d'un pouce crevèrent les yeux. Il s'empâle, de son cerveau fouilla son corps planté, l'enveloppa d'ardents désirs, à l'honneur. Il y a feu à la chapelle, le mot de la révolution, volonté de la res publica, chose publique, république, martyr, Marat est symbole, hôte de la souffrance, de la déchirure, corps et âme perdus dans le corps, chant en ré, public, en transe, la lame tranche, la vague se soulève, engloutie, enterré, éthéré, il ressuscite, héros du remous. Lui en elle, elle de lui ayant appris qu'il a fallu tuer pour survivre, revendique, preuve de leur existence, l'habeas corpus. L'être humain, propriétaire exclusif de son singulier, est singularité. Dans son altérité, il résiste à l'oppression, il ne se soumet pas, singularisé, distingué, illustre. Il peut mourir pour un acquis, être faculté de convergence. D'elle, de lui, en elle, à lui, d'elle, de lui, il y a la courtoise petite mort annoncée. Girondin
s'en régale. À chacun son clocher, chacun seigneur, son roi. Il croyait, relié en cette déclaration religieuse, inébranlable, éternelle, universelle. Ils y miraient le beau, la belle liberté, un espace-temps dont chacun est seul propriétaire, inaliénable, un rêve. Évanescence d'une Ève en essence, qui a la côte, qui protège, une sainte, un idéal de miséricorde, rassemblée en compassion, mêlant pitié et piété à la gouverne de ce sentiment qui éclaire, fugace vérité, basculement, incogito, une mise en croix, guillotinée, un sacrifice, artifice, factice. Le mot glisse sur le réel, l'onomatopée est acte manqué, parole chute, la perception insuffle, crie, parfois souffle silencieux. Sans doute, en accord, de corps et d'esprit, le geste se porte. Au sein de l'esprit, il faut trouver le sanctuaire, où la foi, plus qu'une fumisterie, est un coup de colère, au nom du Père, au nom du ventre et de l'esprit, bien avant l'après, le soulèvement, la transfiguration, représentant du peuple, être, homme, à venir, objet d'un culte religieux qui relie, divine liberté devient loi, liberté est consacrée. Au paradoxe, l'angle glisse sur l'érection d'une idée, l'éruption sourd, le volcanique sensible bouillonne, bulle, phylactère, verbillonne, explose, Bastille est prise. Or, là, loin, Fille du peuple, Charlotte, révoltée, fait la ronde, dessine autour du prochain l'ère du sacrifice. La Constitution du 3 septembre 1791 aura son martyr. en l'an 2, en l'honneur d'un, devoir, en l'honneur d'un, avoir. Que ne point tendre, l'avenir, promet le 13e, moi c'est bien aujourd'hui, dans l'an 2. Affirmatif, on a acquis la firme et l'antre nouveau, propriété et choses publiques, hors soi, devant soi, sont objets de débat et de convoitise, en son pouvoir incendiant plus qu'avoir, renaître à n'être plus jusqu'au prochain avoir. C'est être quant à été, mourir pour un acquis. Réellement, elle sautera, la tête en deux. Cet hommage à Charlotte, innocente, à l'œil mer-océan, tantôt bleu, tantôt noir, blonde des sarrasins, au soleil rayonnant, qui le blé en herbe vers nature se découvre,
adorer la chair. Là, il n'y a de plus beau. En ce monde, tu es venu d'ailleurs, éclairer l'ici-bas. Le cœur tourbillon en vermillon, bien plus que le Rubicon, sans faire tenace à la liberté, de croire à croître, du cloître à la vie. Il choisira les chaînes comme les enchaînements en quête. Il trouve une étoile, aura de l'illuminé, conception de la chair, un transcendé logos. L'esprit souffle ses embruns, la goutte est de sang, l'âme ruisselle. En rut, il trouve son cours. Il chasse et tue. Hominidé, croyant que tout est permis, on se blottit plus volontiers par tendresse. On cherche une protection. Contre soi, on trouve un soleil pour une solitude accompagnée, pour être adulte, interdit. On brave, on se cache, on se domine, on tue le maître. Mots s'ensuivent au détouré du mot, l'orgueil blessé, en souffrance d'une culture possédée par l'amour de la réconciliation. Je t'attendrai, dans tous ces corps, visités, du plus sec au plus enveloppant. Perdu dans les bas fléchés d'elle qu'il ne reconnaît pas, dans le nœud de ses rencontres hasardeuses, il jette le dé. Souvent, il pense à cette chance qui tourne. L'a-t-elle déjà tant chérie? Sans doute, car il la devine dans la brume de ses compagnes, sur ce lit défait, où la rivière de sa colère a charrié le destin. Il n'est plus que fétu. Dans l'ode à la vie, ils se sont séparés, le couteau à la main, la lame au doigt. Pour signer l'arrêté, ils ont versé le sang de la foudre. Sur eux s'est abattue la postériorité, l'après, avec pour seule mémoire le recueil de leurs illusions, leurs espoirs, l'espérance. Son auréole sur sa bouche. Elle cherche la caresse. De la langue, mouillée, par la salive, de l'émoi, nounou, lapon, lapinon. Assas, destin en libation libidinale, le sexe à ses seins, de peau vêtue, la verge flamboyante. Il sentait monter le sang du désir fouetté. Il lui léchait les bottes, mordait le cuir. Elle frappait sa croupe agenouillée. Angélica, petite Madone, 1 heure plus tôt l'avait délesté de quelques billets. Il avait tenté de l'embraser. Le pantalon remisé, il entreprit de la poursuivre. Elle lui échappa définitivement.
le laissa le sexe emprisonné dans une capote. Les bas remontés jusqu'au sein, Angelica, dissimulée, l'avait laissé à ce triste sort. Il était puni. Pour l'absolution, le suaire plastique à la main, il quêtait le martinet. Il partit en chasse d'un bourreau. En vitrine, la fée du châtiment l'attendait. Les jambes croisées dans son fourreau, s'agitèrent les doigts, se glissa la langue d'une lèvre à l'autre. Il pénétra en sa demeure, dans l'interstice de son sourire accueillant, de se dévêtir, de se débarrasser de ses oripeaux, elle le somma, elle s'emparada, objet de ses convoitises. La verge s'abattit sur sa bâtardise. Extase! Désespoir. Il était comme un chien à lécher l'écuelle pour écumer au fond l'animalité, y découvrir le visage d'une esclave vengeresse. Elle frappait avec jouissance. Ses gestes malhabiles s'ordonnaient sous le fouet de sa rage. Les yeux écarquillés, il la fixait pour ne jamais l'oublier. Dessillé, il pensait à la vulve d'Angelica que ses doigts gourmands avaient caressé, carnassé. Le vide de sa nudité émergeait, de son préservatif libéré. Il avait en mémoire la douceur de son con épilé au poil, si elle ne s'était refusée. Angelica était bien loin, évanouie. Il se tenait en ses mains, piqué au vif par le désir irrépressible, offrait son corps à ses coups. Il appela le nectar. Il était dans cette posture qui réclame l'abattement, les pectoraux dénudés. Il percevait clairement les battements intempestifs de son vital organe. Il était au cœur. Il ne refusait plus l'opprobre. Il rampait de toute son âme. Il ne pouvait plus échapper au destin cru de ses pulsions. Au creux de son méa, il sentait pisser la désinvolture. Volonté abandonnée. Dans un dernier sursaut, il exigea qu'elle exhibe sa poitrine. Il se noya dans cette lacune. Dignité, ce noble sentiment retrouvé, enfin. Il le voulait. L'étrivière claqua plusieurs fois sur ses cuisses. Il était sous l'éperon au rythme d'un tango. Elle le tenait à distance, son pubis rougeoyait l'âtre de ses sens. Il était rubis majeur. Il se hissa, la grippa dans sa chair. De ses griffes, elle le lacéra de la nuque à l'aine. Le sang perlait. Ils étaient dans la proximité.
dans une promise équité. Il la chevauchait, il se fondait dans un galop frénétique du pénis au cou, des mamelles aux testicules. Ils étaient équitants, ils se déracinaient. Le nœud coulant, il s'encordait pour être de taille, atteindre les sommets. Il serra à la corde. Elle vibrait à l'archet de son arraché raison. Suis-je? Sous ces alertes instinctives, il haletait son sperme, son vagin sur sa croupe pressée. Elle frappait de joie ses épaules désossées, les craquements portaient en écho son abnégation. Il souffrait le plaisir, le vidait de ses mots. Angelica, délicat ange, de l'éclipse que tu m'as laissé, rayonne la solitude d'un homme qui n'est plus. Son visage voulait masquer ses parties les pues. Elle a montré les dents. En dedans, il se sentit en nage, noyé dans la torpeur. En ma virgule possession, je te dégrafais, t'arrachais le nylon. Nous nous immergeâmes dans le Nil de ton Rubicon. Sans s'enferrer. Il l'oublia à l'ombre de ses jours, à l'abri de ses chimères, de son sexe écarté. Il s'érigeait loin de ses tourments physiques, pénétré par le désir d'accomplir, offrir sa coupe, sentir en lui la sève, humer l'Afrique odeur, à la volupté du toucher enivrer le sens abscon. Résolu à poursuivre l'inéluctable, il partit à la conquête de la noire inconnue. Elle invitait à découvrir ses dessous, à dépénétrer sa chère âme. Révoltée, elle était à nu. Il était à son dernier pub érotique, par affection. Aurait-elle aimé qu'il reste, qu'il prenne le temps en otage? Il spermicida de sa frustration. Il s'en retourna, la vague dans l'âme, dans un flot de satisfaction échouée. Il était brisé, prêt pour la croupe. On lui avait craché dessus, il l'a su plus tard. Le temps, l'argent, il dérivait, réceptacle et de bonne compagnie. Être, il s'engagea à recevoir. Il lui présenta son chapeau melon, un point d'angulation en offrande, là
où en nous deux lignes se croisent, au désir parallèle. Autour de lui nous étions, les seins au néon sont vite dans ma bouche. Venezuela. Équateur. Plastique goût, testicule aux narines. Il l'en glissait, son membre le suçait, l'aspirait, se frottait, s'agitait, soupirait. Elle était à chair, vive, sous une fourrure synthétique. Poitrine gonflée au sexe pendu, vasculation clinique, hormones scapélisées, indien phodienne, en rut. Il saliva, il voyageait. Exotruisme. Bien sûr, je suis là, pour ça. Mon série, Seigneur. Céréales, un peu seigneur, il se consola, il distribuait, disséminait les instants perdus. Au petit escalier monté, ils s'affalèrent. Il avait ouvert le cordon de la bourse. Si d'aventure ils risquaient de s'oublier, ils étaient perdus. Maintenant, dans la main, le lendemain incertain. Blessés, nous t'étions, à tâtons, taillons, la pipe, du Christ au centurion, portrait type du saint, à l'obole. En quête, il se dépouillait au grand air, en résurrection. Mort à l'oued, plumé, il se désincarna, il officiait, en corolle, il estaminait. Si, d'aventure, la conséquence, se, mesurait, j'étais, des, si, des, gesta, minet. À l'examen clinique, il s'agirait d'un comportement dont l'aptitude à croquer ce qui sourit rappelle celle du minet à chasser essentiellement le plastique jouet. Elle lui offrit un durex. Il était en gestation, il se traîna, jusque-là, sisyphisé. Il l'accosta, sa main glissa le long de son cou, il pensait à l'eunuque. Nous allâmes. Dans l'étreinte, en union, lui en lui. Il le reçut instinctivement. Il eut un instant de rejet. Incommodé, les mains au nez épouvanté, il souffla le coït en phase terminale. Il gagna son refus, son abandon. En danger dans la Marne, il fut perdu. Il ne pouvait recevoir en légion. Je me défie, les. Il passa à la série du suivant, de l'esclave soumis au paradoxe. Pour être libre, se défaire des chaînes, il combattit le prude et les siennes. La résistance est au front, elles étaient au champ, il attaqua.
Il en donna à qui vont là, il ne comptait plus lubrique, menue, fragile, elle écarta les lèvres, souffla les mots de sa condition. Elle voulait être dans le fourreau de la bourgeoise entretenue. Dévêtue, le cœur à nu, ils laissaient couler leur bouche à saliver. Elle était ni belle ni laide, douce. Ses yeux brillaient. Son soul érectait le plaisir de son con. L'instant était dans sa bordée. De passage, il était vagabondé, inoffensif, à féminité perdue, au fil, acrobate, pendu. Il perdurait. Poumons ouverts, il respirait le sextruisme, le corps en habit de curé défroqué, en sincère conviction, intègre, alité, s'abandonna l'habeas corpus. Aux faveurs de Charlotte, Marat avait ses dents succombé. Bien sûr, il l'avait gratifié d'un assignat. Il veillait à l'entretien, à la garantie de sa liberté individuelle, à sa protection contre les arrestations arbitraires, à son élan en posture. Elle avait du corps, prête pour l'aventure. Elle s'était laissée acheter. Nous effleurions, langoureusement, le sens, le vie, prêt à reprendre sa bouche, gourmande, ouverte, au glissement. Il voguait à la brise, le cœur enrhumané, l'esprit colombé. Elle l'attira dans son havre, soulageant, éventant sa tempête. Il poursuivit le phare en alerte. Il était ni sur terre, ni sur mer, ni en l'air, abandonné, la gestuelle nidifiée. Il caressait l'idée de se transmuter dans un passé, dans l'avenir. Elle se voyait embijoyée. Il aspirait à l'érection hédonistique dans l'isthme du temps à l'est. Ils encyclaient leurs fumerolles. Vapeur. Adjectivé, sans objection, ni abjection, anus, nous décontractions, extire, pillions. Les odeurs noyées dans l'alcool, il la raccompagna. Elle eut peur. Le jour se levait. L'aube déchargeait les bruits sourds. On étalait les joyaux de la dernière trouvaille. On pesait, sous-pesait. Or, durant, toujours on ailera, à l'envolée. Les prix s'élanceront à la culotte, au culot. On achètera le passé pour si peu. Il la déposa en coup de vent, dans un courant d'air. On rachètera. On efface, on oublie, on écarte, on jette. Mutilé, il poursuivit le soleil du matin. En sa demeure, terrier de bêtes traquées, il chercha refuge. À l'ombre, il se cacha. Progéniture d'un monde défaillant.
Il s'endormit en position fétale, démissionnaire, investi malheureux des travers et des honneurs de la transsubstantiation. En complet, il avait la cravate au cou, le souffle court, le râle long. Il succomba, la carte bancaire à la main. Il aurait pu faire œuvre de charité. Il se proposa, il suppléa, tenta la rencontre, l'adéquation, la symbiose, l'osmose, aux frontières de l'exo-liaison. Il y eut ouverture, engagement, contrat tacite, à solder dès le premier geste éclos. Toucher était un gage, faire tomber la pluie d'argent, dégobiller la déchirure du capital, la lutte, la loi, une promesse. Elle l'attira dans les sphères congolesques. À l'aise, il partageait la lie. Elle sentait d'enivrement bon. Dans le transport, de nos rires, nos mains se touchaient, nos langues s'invitèrent. Il avait oublié l'envoûtement de l'infime égrenement. Corpus. Cherchait-il à être bien? Stimulus. Elle s'anima en gentille rêveuse, son corps beau, âme grise, laissait luire ses fesses rondes, désir masculé, la plume s'arrache pour argent liquide. Elle désirait la récompense d'un contesté billet compté, il la quitta. Ceinture défaite, pantalon aux chaussettes, délesté, dépourvu. Délacé, il aurait pu être grand seigneur. Possédé d'un don cupide de Cupidon, au paradoxe, il est majuscula l'objet du désir. Il se sentit transpercé, trahi, mourant. Il avait assigné. Il croit. Cela faisait longtemps qu'il voulait poser sa tête là, dans la boule du gosier à l'ongle, versé, dans la bulle soufflée, catharsisé dans les phylactères, les artères émotions, ancrer les flots amers de l'impossible, et tirer le diaphragme en large que l'on aimerait prendre. Corps enlacés, odeurs livrées, leur peur abandonnée, il l'a respiré, touché dans la chair enlevée. Elle effleurait, le cœur chamadé, il l'a humanidé dans l'entre-deux, à l'aube, sous les doigts de leur désir. Le soupir de ses lèvres à son ouïe, elle est là, en promise acuité, au sol. De douceur enivrée, un étendard s'égara, tué, peut-être, à Paris.
fresque des désirs, image presque sainte. Il la regarde dans les yeux, douce, frêle et si forte. Marat, assassiné, assassin, réclame des droits et devoirs à ses seins. On célèbre aujourd'hui certaines révolutions. Il sent le bouleversement de leur rencontre. Il assigne leur étreinte. Larmes irisées. Ta peau, dans la mienne, je te rejoins, à la Bastille. Tohu, tu es peut-être à Bruxelles. Donnerait-il dans la trahison, sous les explosions des troubles, il se délassait. Individu, patrie de la liberté, c'était une quête à confondre. Il avait fleuré dans un rendez-vous. Au fleuret, on ne guillotine pas. Pourtant, pour chasser les mauvais esprits, ils étaient. Sa langue perdue sous ses seins, il goûta à leur cycle fluide. Le sang coule dans les veines de la révolution. Rien n'est vain. Tout ultimatum se vinifie. Liqueur de jouvence, il donne au bon sens l'empire. L'ultime attend le mot. Qu'ils trahissent la pensée, s'évanouit une latence. Ils ne cachaient plus leurs doigts au toucher. Pointés, le non assigné, les appréhendés furent écartés. Aujourd'hui, l'hommage se rend. On se signe. Tu es solitaire et rêveuse. Peut-être à Genève. Près du ruisseau, à la pomme il mordait, d'Ève à l'Adam. Il lampait, happé, noué, encordé. Elle n'avait plus de nom. Ils se sont suivis, abandonnés ensuite. Or, félin, il se griffait. L'âme creva le pouls, jetée au cœur de l'artère. Sur le boulevard, elle s'était prise du vaudeville, poussée par la tic-tacophonie. Avec le temps, elle n'est plus amoureuse, un peu seule, entourée de gens qui font la ronde. Si j'y pense-t-elle. Il lui souffle au cœur un écrin. Tu n'es pas morte. Dans un chapeau melon, à Londres, on sangle l'éther. La manche relevée, sans culotte, le plaisir souffre, gémit, la peur de n'être plus. L'arbitraire, l'obligation de rendre adieu, la religion économico-stratée politique siègent au plexus solaire. Dans les veines, le sang triture, en elle la chaleur, habeas corpus. Elle dispose de son corps. Sur sa peau échancrée, il égorge et tété. En appelle-t-il à la loi de la sélection que l'on voudrait naturelle? En deçà, au halètement lié,
lové au creux de la foudre, en imploposition, au lit terré, expatrié, chassé du camp des irréductibles qui font la loi. Il laisse à la loi sa majuscule entreprise, à la propriété de leur sens. Ils boiront l'élixir de l'exil. Cheveux mouillés, elle regardait au loin. Elle ne sera pas plus. La mort dans l'âme. Ils se séparèrent sur un coïbito. Les corps de la retraite sonnaient le glas. Attends vivre 100 ans, 100 ans, en soi 100 ans, le biorhythme du sans attendre. Attends, en tempo réalité, par les pores, humer son sourire, allégorisque, illusion retenue dans un dernier acte, accord perdu, encore perdu, gestué, l'empreinte de son corps sur le sien, il veut, incarnation, raison des habilités, liberté. Qu'est-ce ce mot se meurt? Un cercueil d'idées. La Camarde broie ses sangs mauvais. En lumière portée apparaissent les ombres. La foule se précipite. Mara se meurt. De qui, de quoi a-t-elle été le jouet? Il lui offrait tout, du Rex, du reste, avec éthique habilité, on étiquette. Sans manie, on cherche le chiasme, producteur et génétiquement signifié. Une croix génitrice, un martyr, une icône, une fin. Il signa à la verticale, du soleil à la terre, d'est en ouest. À l'horizontale, les gisants s'élèvent dans le silence.